Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawungena ke ngoku ekukhwalifayeni kweKaizer Chiefs phaa kwiCAF Confederation Cup. Sizawuqala ke sithethe ke ngomlomo ophuma phaa kumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs phaa umlumzana uBen Yosef. Uyicacisile ke into yethu, ubulela kakhulu, uyabonga kwiKaizer Chiefs nakubadlali nakumanagement nakubalandeli naye wonke umuntu othe waligalelo ekwenzeni iKaizer Chiefs lokubana ke iperforme kakuhle ibe iyaqualifya apha kwiCAF Confederation Cup. Iqualifya nje iKaizer Chiefs, ayikaze igqibele match, sashiyeke nje iimatch ezimbini lokubana ke iququmbele league. iKaizer Chiefs ngoku ayinoba sasuswa phaa kula number 3. Uthi kuBen Yosef ubulele into yokubana ke eyona nto bebeyitargetile vele bayifumene, ibiyo into yokubana iKaizer Chiefs ihlale phaa kunumber 3, iphinde iKaizer Chiefs ikwazi uqualifya iyodlala phaa eAfrica. Yonke ke loo nto leyo ke bathe beza naye bengabaqeqesha ababini ke, uthi loo nto leyo ke imenza into yokubana ke onwabe kakhulu. Uthi ke uqhele ukutsho kubadlali beKaizer Chiefs, atsho athi madoda, yibani bangathi ningamajoni, niyalazi ijoni into yokubana lihlala liredi nanini na xa ubizwa ukwazi ukusabela. Uthi abadlali bakhe noko babaqhube kakuhle kakhulu kule season, and le season benomohluko kakhulu nesizini eziphelileyo. Umzekelo, kwisizini ephelileyo iKaizer Chiefs ilele phaa kunumber 9 ina-32 points, umohluko mkhulu kakhulu. Kuleni season iKaizer Chiefs ingunumber 3 ina-51 points, into ethetha ukuthi ke ngoxa inophumelela ezi games ezimbini ishiyekileyo iza kuyivala le season ina-57 points. Niyawubona umohluko abaphulapho into yokubana ke mkhulu ngakanani. Ebulela ke uBen Yosef kakhulu esithi umohluko kule season mkhulu kakhulu. Yiyona nto vele beyifuna into yokubana ke kubekho umohluko kule season, kungafani ke neesizini eziphelileyo apha iKaizer Chiefs ithe yaqualifya kwiCAF Confederation Cup ngesizathu sokubana ithe yaphumelela iNedbank Cup. Kulo nyaka okanye kule season ke ngoku baqualifye kwiCAF Confederation Cup ngokubana belwele indawo yabo yesithathu. And intleke baphulaphula le nto ngoba ke iitim ezingompondo sihlanje zaseMzantsi Afrika zontathu kule season zilandelelene, ngoba kukhokhele phaa iMamelodi Sundowns, kulandela phaa iOrlando Pirates, kube iKaizer Chiefs. Intleke le nto, iitim ezinkulu zilandelelene kule season. Asazi ke ngento yokubana ke ngubani na ozophetha engunumber 1, ingubani na ozophetha engunumber 2. Okwangoku sisathetha ke ngeqela eleKaizer Chiefs kunye ke nomqeqeshi ke uBen Yosef ezibongela ngokuqualifya kwabo phaa kwiConfederation Cup. Esitsho umfana omthele sithi yona nto vele ke ibiyi-target yabo ibiyile nto yokubana bahlale kuposition 3 baphinde bakwazi ukuphinda phaa eAfrica. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene xa ninento enifuna ukuyengeza kule ntetha, kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.